Ӕлборты Эмилия цӕуы ӕрмӕстдӕр 15 азы. Уый у хуымӕтӕг скъоладзау, цӕуы уроктӕм, кӕны йӕ хӕдзары куыстытӕ, сӕрибар рӕстӕджыты та тезгъо кӕны йе мбӕлттимӕ. Фӕлӕ хӕрзчысылӕй фӕцайдагъ йӕ уарзон хъуыддагыл, кӕцы йын йӕ цард кӕны уӕлдай хъӕздыг. 4 азы дӕргъы архайы армрестлингӕй 55 уӕзы категорийы. Армрестлингӕй архайын Эмилия райдыдта йӕ мады фӕрцы. Йӕ бинонтӕ хорз ӕмбарынц алы уӕлахизы фӕстӕ дӕр цы фыдӕбон ис, уый, ӕмӕ цӕттӕ сты кӕддӕриддӕр йӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Ашы спортмӕ ӕрбацыдтӕн 12 азмӕ куы хӕст кодтай, уӕд. Раст зӕгъгӕ, раздӕр мӕ фӕндыдис хъӕбысӕй хӕссынмӕ дӕр ӕмӕ боксмӕ дӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бинонтӕ разы нӕ уыдысты. Чызг, дам, дӕ ӕмӕ, дам, ахӕм мужской вид спорта сӕмӕ, дам, дӕ хъӕуы. Мӕстӕйдзӕн, ома дзӕн равзардзынӕн армрестлинг. Ома уырдӕм, дам, можно ӕмӕ мӕ мад бакодта. Спортсменкӕ нырма дӕр хъуыды кӕны йӕ фыццаг тренировкӕ куыд ацыд, уый. Фыццаг тренировкӕтӕ ирӕн иу дӕр хъуыды кӕнын. Бакодта мӕ мӕ тренер, значит, Дагъысты Милена. Ӕмӕ фыццаг тренировкӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис никӕй зыдтон, никӕуыл зыдтӕн ахуыр, мӕ тренер дӕр уӕд фыццаг хатт федтон. Ӕмӕ фыццаг цалдӕр бон уыдис зын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй сыл сахуыр дӕн афтӕ. Эмилийӕн йӕ фарсмӕ ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ йын сты стыр ныфс. Йӕ ахуыргӕнджытӕ зонынц йӕ спортивон ӕнтыстыты тыххӕй ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй цин кӕнынц. Йе мкъласонтӕ сӕ цӕст дарынц йӕ уӕлахизтӕм ӕмӕ сӕрыстыр сты, ахӕм тыхджын ӕмӕ фӕндфидар чызг семӕ кӕй ахуыр кӕны, уымӕй. Ахуыргӕнджытӕ дӕр мӕ бамбарын байдтон, стыр бузныг сын, мӕ директорӕн дӕр стыр бузныг. Ӕмӕ вӕййы мын рӕстӕг, цӕмӕй мӕ уроктыл дӕр абадон ӕмӕ стӕй мӕ тренировкӕтӕм росӕмбӕлдтон. Все нормально. Рӕстӕг мын ис алцӕмӕн дӕр, спортӕн дӕр ӕмӕ скъолӕн дӕр. Ӕрвылбон дӕр хуыцаубонӕй йеддӕмӕ нӕ репортажы хъайтар кӕны тренировкӕ. Уыдон ахӕссынц 2 сахаты бӕрц. Афтӕ зыны, цыма ахӕм графикы фӕстӕ адӕймаг бафӕллайдзӕн, фӕлӕ ӕвзонг чызг ма фӕхӕст ноджыдӕр иу хъуыддагыл. Уый активонӕй исы рилстӕ социалон хызӕгтӕм, цыран ӕвдисы йӕ царды ацӕугӕ хабӕрттӕ, тренировкӕтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Соцсеттӕм райдыдтон видеотӕ исын, уымӕ рилсытӕ. Сомбонмӕ фӕнды мӕ сӕрдзбӕттын спортимӕ дӕр ӕмӕ блогерствоимӕ дӕр. Ме мбал мын загъта, дӕ видео дам баппарын кӕн интернетмӕ. Пъолчитыл монитор сту. Мӕ видео снабират кодта 100 000-ӕй фылдӕр просмотры. Ӕмӕ стӕй афтӕ рацыдис, ӕмӕ мӕ дарддӕр фӕндыди видеотӕ исын. Ӕмӕ мӕ видеотӕ фӕисын байдтон куыд спорты тыххӕй, афтӕ ма юмористический рдӕм дӕр. Эмилияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ видеороликты фӕрцы уый фӕнды фӕсивӕды разӕнгард кӕнын спортӕй архайынмӕ. Мӕ видеотӕй то мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй мӕ сахъхъӕнтӕ чи сты, чызджытӕ дӕр ӕмӕ лӕппутӕ дӕр, кӕд уын ницы спортӕй заниматься кӕнынц, никӕдӕм цӕуынц, фӕнды мӕ, цӕмӕй уыдон дӕр райдайой заниматься кӕнын спортӕй ӕмӕ сӕ сомбон спортимӕ сбӕттой. Спортсменкӕйы царды ма иу ахсджиаг адӕймаг у йӕ тренер Хӕбӕлаты Арсен. Уый йын ӕрмӕст йӕ техникӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ йӕ хъару рӕзын кӕнынӕн не ххуыс кӕны, фӕлӕ ма йын ӕххуыс кӕны моралон ӕгъдауӕй дӕр. Ахӕм ахуырты фӕрцы йӕ бинонты ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕджы ӕххуысимӕ иумӕ фидар кӕны йӕ удыгъӕд. Нысӕнттӕ чи ӕвӕры ӕмӕ сӕм чи цӕуы, ахӕм адӕймаджы фӕлгонц. Сӕрӕй мӕ тренер уыдис сылгоймаг. Ӕмӕ стӕй нал куыста. Мӕ рахызтӕн нӕлгоймаг тренермӕ, Хӕбӕлаты Арсенмӕ. Ӕмӕ тренировкӕ кӕны уый. Хӕбӕлаты Арсен дӕр мӕ Гоститы Сосланӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, кӕй мӕ сӕттӕ кӕнын байдон черестӕн. Мӕхӕдӕг дӕр тынг райгонд дӕн, мӕ тренертӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Ӕвзонг спортсменкӕ ныртӕккӕ йӕхи цӕттӕ кӕны йӕ радон ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты горӕт Орелы 16 мартъийы. Мӕхи цӕттӕ кӕнын первенство Россиимӕ. Кӕсы Саудженис горӕт Орелы. Мӕнӕ восьмой число уже хъумӕ осӕм, ӕмӕ девятый число райдауджысты взвешиванитӕ иттӕ, ӕмӕ стӕй 16 число юнгуджысты соревнованитӕ. Ӕлборты Эмилия истори у фӕразондзинады, куыстуарзондзинады ӕмӕ куыд ахсджиаг у хиуыл ӕууӕндын. Ӕмӕ чи зоны растдӕр ацы къахдзӕфтӕ, ӕрвылбонон тренировкӕтӕ уарзон адӕмы хуыз мӕ хиуыл ӕууӕнк сты стыр ӕнтыстдзинады райдиан. Алина Эльфимова, Коцты Аида Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.